A zo bet troet nevez zo unan deus e levrioù war-eñv deus ar brezhoneg e galiseg. Hag al levr zo deuet er-maez e galiseg daou viz zo. Pe n'eus ket daou viz zo. Da lâret eo e vez kavet bremañ ha n'eo ket bet troet nag e galleg, nag e spagnoleg, na mann ebet, brezhoneg, galiseg. Da lâret eo e vez traoù memes tra e brezhoneg. Hag a zo strewet un tamm e pep lec'h. Daou vloaz zo oa bet troet ul levr, fentus un tamm, gant ur Saoz a oar brezhoneg, a oar kembraeg hag a oar gouezeleg. Hag ar Saoz-se 'neus troet e brezhoneg ul lec'h war-eeun deus gouezeleg Bro-Iwerzhon e brezhoneg. Setu 'vez kavet traoù a bep seurt evel-se. Ni 'neus c'hoant da lenn brezhoneg, zo peadra da dibab. Setu. Just tamm.